Tus no nyuam qhuav los tshiab tshiab no xwb, tus no yog phooj ywg Kham Lauj nyob Loos Nas Khob na tus na, me nyuam nyuj liab yuav sab Moos Cab tod los na tus no na. Tus nyuam qhuav los txog tshiab tshiab no xwb, tus no tsis tau laib nrau ib zaug li. Hnub no puas muaj tus nrau? Ib leeg yog muaj tus phim no puas tso nrau saib. Saib zoo nkauj kawg nkaus li, nkauj siab ntshua no, caj dab zoo heev tus no na. Caj dab nws tsa kiag no ces lub xub qwb saum no ua kwj li na. Caj dab zoo tiag tiag tus no na. Lub cev twb tsis tau rog heev na. Tseem yuag yuag tsis tau rog txaus. Nyuj loj siab ntshua na tus no na. Yog ntau ntau nyuj ntawd tus no yog 1 mev. Tus no tam sim no ntshe 1 mev ntim 20 tus no na. 1 mev ntim 20 lawm tsam no na. Saib yim dab qaum na. Dab qaum nyob ntawm no. Deb tsawv nram qab nrov na, ib dos plaub nti li ntawd na. Nyuj sib seej xwb. Tsis tau laib nrau ntau li na tus no na, nyuam qhuav los txog no. Nyob tom lawv ces zoo nkaus li tias nyuam qhuav nrau ob cuam xwb no na. Npaj siab saib na. Tus no yog Kham Xeem Thoj tus na tus no na. Ib tug nyuj dawb loj siab ntshua zoo nkauj kawg nkaus li. Qhaj ntev kawg nkaus li hnub no. Cab tuaj seb puas muaj tus khub tuaj xub nws. Hnub no kuj hnov tias muaj ib tug nrau nws thiab no na tus no na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Tus no rog kawg kiag li na tus no na. Cab los txog tau ob peb hlis no tso nrau yog peb cuam plaub cuam nkaus na. Tus nyuj me ntsis cus tsawv, mus saib tsis laib nws cov yim thiab. Khav kawg nkaus li, ob lub no rog kawg kiag li. Tus nyuj cus cus ces pais thiab tsawv kawg li thiab cov ncab ntab ncau li na. Yog, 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 yog. Tsis tau muaj cov nrau raug kiag li thiab tus no na. Kub pab rau thiab ces. Lub yim nrab qaum ces nyob kiag peb nti ntawm qab ntsov no xwb lub yim nrab qaum na. Tshee kawg nkaus li, xav nrau kawg nkaus li lawm tus no na. Cus tag tag li, mus xauj tsis laib nws cov ntab ncau li na. Ib daig ntab ncau xwb tus no, pem no mus tshab plaws puag nram qab kawg nkaus nrad na. Peb los saib ib tug me nyuam nyuj dub no na, no yog Aib Neeb tus tus no na. Nyuj loj siab ntshua, tseem yuag yuag laj nyuam qhuav cab tom tshav los tau ob peb hnub no xwb. Tseem tsis tau rog tseem yuag tag zog na. Saib cov yim nrab qaum na, yog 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 yog. Yim nrab qaum nyob kiag ntawm no. Nyob kiag ib xib ntawm nrab qaum ntawm lub qab ntsov no xwb na. Zoo nkauj kawg nkaus li tus no, tseem yuag yuag xwb no tus no. Yog rog rog ces 1 mev 80, 1 mev 80 na tus no yog rog rog na. Hauv daim qab ntab ncau no tsis muaj ntab ncau li tus no na. Tib daim puag pem los kawg nkaus xwb na. Tib daim pem los xwb, tseem yuag yuag tag xwb tus no. Nyuam qhuav cab los tau ob thiv no xwb. Loj siab zoo nkauj kawg nkaus li. Tseem yuag yuag tag xwb na. Plaub sib tshuam siab ntshua puag saum no na. Tus no ces leej twg nyiam los nug tau na tus no na. Tus no tseem me nyuam nyuj cab pem tshav los xwb tus no na. Peb tus nyuj loj siab ntshua zoo nkauj kawg nkaus li. Ib pliag yog tias muaj tus kub tuaj xub li cas los kuv mam li thaij rau nej sawv daws saib na. Nej npaj siab saib na, tus no yog phooj ywg Tooj Vas Vaj tus na, nyob Nas Khob no. Hnub no yuav cab tuaj mus tso sib nraus dua rau peb saib, peb sawv daws saib na. Ib pliag nws tus kub tuaj xub tsis tau tuaj, tab tom nyuam qhuav tuaj nres nkaus rau hauv plawv tshav no, nws ntug tshav no, ib pliag zoj no ces tso rau peb saib no na. Rog kawg kiag li. Thaum lub 8 hli ntawd nyuam qhuav nrau lawm tus nrau rog ib teg ntawm qhov dawb nyuam qho me ais no. Kawg nkaus li. Kub muag sib law xwb lauj. Ntawm daim ntab ncau ces los txog ntua qhov no xwb na. Tib daim ntawm no mus ti nkaus ntawm rau ntawm qhov no xwb. Rog kawg nkaus li lawm. Ze kiag ntawm kub no xwb tus no. Plaub sib tshuam yog lub saum no na, plaub sib tshuam nrau xwb, yuav nrau nrog phooj ywg Yaj Tswb Lis tus na, phooj ywg Yaj Tswb Lis tus me nej keev pom dhau los lawm, tus nyuj me, tus nyuj me kub zoo xwb. Tus no tsis laus tus no. Kawg kiag li. Peb saib li no xwb, pliag zoj peb mam li yog lawv tso nrau no kuv mam li mus yees rau nej sawv daws saib dua na. Npaj siab saib na. Hnub no cab tub txhiaj tus phim nyuj vais no tuaj hais tias muaj ib tug yuav phim nrau nrog phim nyuj vais no ces yuav tso sai sai tam sim no ntag na. Rog kawg nkaus li lawm. Qhaj los tau muaj ob hlis peb hlis no na phim nyuj vais no na. Hnub no lawv kuj taij tau ib tug nrau nws, cab tuaj ib pliag saib nrau li cas na. Ib koom na, twb kom ib koom nqa na. Koj khiav mus nram tsev na, koj khiav mus nram tsev na. Rog kawg nkaus lawm, nyuj vais khav kawg kiag li na. Tuaj ces tias tsis khi cov qhab no siab siab no ces tuav tsis laib nws nres li na, yog tias yus khi qhab xwb ces nyob tsis laib li no tus no na. Los xoob ces nrau av kiag lawm xwb. Rog kawg nkaus li los no na. Khav kawg kiag li na nyuj vais no. Yog tos nej kheev pom tias nws nrau zoo li cas na phim nyuj vais no na. Ib pliag zoj no kuv mam li thaij, yog tso nrau kuv mam li thaij rau nej sawv daws saib. Kuv thaij nej sawv daws saib tab sis mas tso tseg rau YouTube na, nyob rau hauv Facebook xwb. Nej npaj siab saib na, phooj ywg Yaj Tswb Lis tus tab tom tuaj txog ntua hauv tshav no lawm, tab tom yuav cab mus tso nrau nrog phooj ywg Tooj Vas Vaj tus na. Hnub no yuav tsau me ntsis dej haus na kuj no na. Tsis ntxuav dej li, tsis da dej li os. Nres ne, da dej me ntsis tso. Npaj saib saib na. Khav kawg nkaus li, zaum no rog kawg nkaus li. Tus tid loj tshaj tus no ntau na, tab sis tus tid lawv caum no na, tus tid lawv caum me ntsis. Peb npaj saib saib na, tab tom yuav muab tus nyuj da dej tso mam li cab mus rau hauv tshav hauv no na. Lawv tus twb tuaj txog ib pliag zoj no lawm. Ua si mus xwb, ua si, ua si. Peb npaj saib saib na, tshee kawg nkaus li lawm tam sim no na. Ua si, ua si xwb, ua si, ua si. Yim duav nyob ntawm qhov no na, tus no na. Tus no na, tus nyuj npoj xub na, tus no na. Daim ntab ncaus no tib daig xwb na, tib daig pob pem qab pob tsawg los ti nkaus na. Hauv nrob no no tib daig kawg nkaus na no xwb. Muaj ob khub nyuj xwb tab sis mas kuj yog maj kawg nkaus li. Tib daig. Pem no nco ob daig me ntsis no. Nkawd tsis muaj na, nkawd tsis muaj, tsis muaj. Ua si mus xwb. Rho tes hu kiag xwb os lawm. Mas saib saib ib ob nas this tom ntej no ntxiv xwb na. Tab tom ntxuav dej na. Npaj saib saib na, ib nas this tom ntej no xwb ces pom kiag li lawm. Lom zem heev na, cov no twb yog nyuj txawj kub xwb, nrau los ces yuav tsis muaj dim kiag na. Rog kawg nkaus li os no. Tus no yeej soob tshaj tus tid ntau na, yog tias nce kis lus ces tus no yeej sib tshaj ntau tab sis mas thaum nws nrau nws ho tsis yog tias zoo ib yam li sib lob ntawd, tsis zoo li sib lob ntawd, nws muaj tswv yim nrau na. Mas saib saib lawm tus twb nqis los rau pem sab tim ntug tshav tid lawm. Tab tom yuav npaj siab mus na, tab sis mas tuaj nws nyuam qhuav tuaj txog xwb ces thiaj li tseem ntxuav dej no na. Lawv caum ntau kawg nkaus li, tus tid tus no nrau me ntsis dej hauv na, tab sis tus tid caum tus no na. 50 xwb. Muab ib qho me rau hauv ces laij mas. Npaj saib saib na, cov no yog nyuj txawj kub xwb na, nrau lawm yuav tsum zoo saib xwb xwb li na. Tau lawm, yuav no xwb, yuav no xwb. Nqis tshav tam sim no lawm na, tau lawm, tau lawm, tau lawm. Khav kawg nkaus li. Daws hlua kiag li qhov nej pom no lawm, tab tom nqis nroo mus hauv tshav tam sim no na. Lub sij hawm sai sai tam sim no li na. Mus kiag na. Cov no nrau tsis pub dim li na, cov no nrau na. Qhov nrau kuv tso tsis tau rau nej saib tab sis mas mus saib hauv Facebook na. Nyob Facebook na tus no na. Cab nkag kha, tus no yog ib tug nyuj xov ceev kawg nkaus li. Nej npaj siab saib na. Npaj siab saib na, tus no yog phim nyuj vais, nyuj phim nyuj vais, Tub Txhiaj Vaj nyob Nas Khob mas tus nyuj phim nyuj vais tab sis mas tab tom cab kiag nqis tshav tam sim no na, tso nrau nrog tus dawb nyob rau sab tim ntug tshav tim no. Npaj siab saib seb yuav nrau li cas na. Lom zem xwb xwb na, tshuav tib nas this tom ntej no xwb ces nej pom kiag tias nrau li cas rau peb sawv daws tau saib lawm.